Esei a bai ku Yamela 2024, nos hasi un presentashon na Kòrsou promé. Promé ku nos hasi, nos haya, nos mester ta kompetí ku diferente organisashon pa haya mas voto. Esun ku haya mas voto a bai pa e segundo ronda. E segundo ronda tabata un presentashon na Kòrsou i ainan nos a sali na promé lugar i awor ku Yamela nos tabata tin oportunidat pa bai Hulanda. I ainan diferente 10 grupo a wòrdu nominá. I for di ayanan Aruba a sali e ku yama e ganador pa e Appeltje van Oranje. Fundashon ta traha riba e adulto mayor. Nos ta riba e ku yama e e konsepto di active aging, dus enbehesimentu aktivo, no solamente físikamente, mentalmente, partisipativo, etcetera. Awe nos ta bai ta nos ta bai showcase e trabou di boluntarionan, e forsa di boluntarionan, nan inzet. Mi ta kere ku danki na e boluntarionan Fundashon ta existi, pasobra sin e voluntarionan no lo tin fundashon. Nos tin 16 aña caba nos ta bezig, nos ta trahando y mi ta kere cu nos ta, esaki ta un exito cu nos por a logra, no solamente nos a ricibi hopi premio, esaki ta esun premio mas grandi. Bon, la, ta un emocion bunita pa e bario, pa e organisacion. Sende Bario Dakota ta celebrando 50 aña e aña aki. Mi ta kere ku esei ta un honor hopi mas grandi ku un organisashon por haya ku bishita di Rei na su lugá. Mi ta gradisí Movishon Ta Bida, señor Rudy Leijsen i su direktiva ku a punta nos ku nan por hasi esaki kinan na Sende Barra Dakota. I naturalmente nos a habri e porta pa nan, mirando e echo ku nos ta un di e klupnan ku tin mayoria e gruponan di nos grandinan ta hasi uso dje klup. Ke men pa nos e ta un honor, un privilegio i mi ta kere pa e bario di Dakota tambe ku Su Mahestad Rei Willem Alexander ta bishitando Dakota awe.